بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه وموالاه ولا حول ولا قوه الا بالله وبعده. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، wa qul muhdatsatin bid'ah wa qulabida'atin dalalah wa qul la finnar Alhamdulillah mashyiral ma muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala di pagi hari ini kita bisa duduk di masjid Jabal Uhud dan insyaallah mungkin setiap uh, pagi dan malam sini kan biasa ada kajian jadi mungkin antum yang biasa pagi menghafal Quran mungkin tersita waktunya kita buat kajian satu jam habis itu antum melanjutkan dengan tahfidz Al-Qur'an. Dan pembahasan di pagi hari ini kita akan membahas tentang kisah dalam Al-Qur'anul Karim satu sosok yang dijadikan nama dalam Al-Qur'an yang kita sebut dengan Luqman Al-Hakim. Siapa Luqman al-Hakim ini sampai-sampai Allah Subhanahu wa taala abadikan dalam Al-Qur'an bahkan dijadikan satu nama dalam satu surat dalam Al-Qur'an surah Luqman. Tidak mungkin Luqman ini orang biasa. Kalau orang biasa tidak mungkin dicantumkan dalam Al-Qur'an sebagai nama dalam satu surat. Berarti Luqman ini orang hebat. Sampai-sampai Allah abadikan di dalam Al-Quran. Siapa Luqmanul Hakim ini? Hidup di zaman siapa dia? Apakah dia seorang Nabi? Ataukah bukan? Lalu kenapa kemudian banyak dibicarakan manusia dari barat sampai ke timur terutama mutiara-mutiara kalam hikmahnya ini yang kita akan bahas satu jam ke depan Ma'asyur muslimin yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala Luqman al-Hakim Diperselisihkan tentang Nama nasab dan lakobnya. Ada yang mengatakan bahawa Luqman Hakim itu nasabnya adalah Luqman ibnu Ba'ura ibnu Nahur ibnu Tarikh dan Tarikh di sini artinya Azar dan Azar itu adalah ayahanda daripada Ibrahim alaihi salatu Maka dari nasab di sini bahwa Luqman itu hidup antara Nabi Ibrahim sampai kepada Nabi Allah Ismail alaihi salatu Jadi zaman hidupnya Luqman itu antara Ibrahim dan Ismail karena masih hubung kait kepada Azar dan Azar itu ayahanda Ibrahim. Tetapi ada juga yang mengatakan bahawa Luqman artinya nasabnya adalah ibnu Uhti Ayyub adihi salatu asalam. Jadi Luqman itu anak dari saudari Nabi Ayub dari sini menunjukkan bahawa Luqman itu hidup di zaman Nabi Allah Dawud Jadi ada yang mengatakan hidup di zaman Nabi Ibrahim Antara Ibrahim dan Ismail Ada yang mengatakan Luqman itu hidup di zaman Nabi Dawud Karena dia adalah putera dari saudari Nabi Allah Ayyub alaihi salatu wassalam. Dan itu pendapat jumhur mufassir. Tapi ada juga yang mengatakan bahawa Luqman itu hidup antara masa Nabi Allah Isa alaihi salatu sampai kepada munculnya Rasul sallallahu alaihi wasallam antara Isa dan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di situlah kemunculan Luqman al-Hakim. Akan tetapi pendapat yang kuat wallahu alam bahwa Luqman itu hidup di zaman Nabi Allah Dawud alaihi salatu wassalam dan dia adalah putra saudari daripada Ayub alaihi salatu wassalam lalu dari mana asal Luqman ini ada yang mengatakan bahwa Luqman itu asalnya dari Sudan berarti kalau Sudan rata-rata berkulit hitam. Jadi Luqman itu orang Sudan berkulit hitam. Bahkan dikatakan bahwa rambutnya itu keriting. Seperti orang negro itu kan, keriting krewel gitu. Kemudian juga tebal bibirnya dan dia orangnya pendek dah pendek hitam rambutnya kriwal bibirnya tebal itulah Luqman al-Hakim artinya secara fisik Luqman itu bukan orang gagah bukan pula orang ganteng justru secara fisik Luqman itu adalah Orang-orang yang berkulit hitam Dari sini ada faedah Kenapa Allah subhanahu wa ta'ala Cantumkan orang seperti Namanya dalam Al-Quran Maka Islam mengajarkan bahawa Keutamaan itu bukan Ditinjau fisik Inna la yang duru ila suarikum Wala ila amwalikum Walakin yang duru ila kulubikum wa a'malikum jadi islam itu memandang bukan karena fisik bukan karena harta tetapi yang dipandang hati dan amalnya makanya nabi sallallahu alaihi wasallam dalam khutbah arafah mengingatkan manusia tentang keutamaan manusia di hadapan allah kata nabi sallallahu alaihi wasallam ayyuhan nas La fadla bainal arabi wal a'jam wal aswad alal ahmar illa bitaqwallah. Wahai manusia, tidak ada istimewanya baik Anda orang Arab ataupun non-Arab, baik Anda berkulit hitam ataupun putih ataupun merah. Tetapi keutamaan itu hanyalah ada pada takwa. Kemudian Rasul membacakan ayat inna akramakum indallahi atqakum. Jadi ada yang mengatakan Luqman itu adalah orang Sudan. Ada juga daerah Luqman di Sudan itu di kampung namanya Nubah. Ada satu kota namanya Nubah di Sudan itu lah Luqman itu hidup di situ. Tapi ada juga yang mengatakan bahwa Luqman itu adalah Habashi, artinya Ethiopia. Tetapi yang masyhur bahwa Luqman itu orang Sudan dan hidup di kota namanya Nubah. Itu yang banyak dijelaskan oleh ahli tafsir. Majuara muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Adapun banyak dijelaskan para ulama siapa Luqmanul Hakim ini. Al Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala mencantumkan dalam kitab Bidayah wa Nihayah beliau mengatakan kana abdan Luqman ini seorang hamba dari sini menunjukkan bahawa Luqman itu bukan seorang Nabi ada memang sebagian ulama mengatakan Luqman itu Nabi tetapi pendapat yang kuat bahawa Luqman itu abdan seorang hamba seorang budak Subhanallah, dia orang merdeka bukan orang merdeka loh, ya orang budak. Artinya dia ada tuannya di situ. Kalau seorang budak berarti bukan merdeka, diatur-atur oleh tuannya karena perbudakan dalam Islam itu sama dengan barang diperjualbelikan. Tetapi istimewanya walaupun dia seorang budak, Luqman itu adalah orang yang diperhitungkan setiap mutiara kalamnya sampai diabadikan dalam Al-Qur'an. Maka dijelaskan juga beliau adalah kathirat tafkir, orangnya banyak mikir. Kemudian hasanal yakin. Sangat baik keyakinannya kepada Allah Azza wa Jalla. Ahabballaha faahabbahu karena dia banyak mencintai Allah, akhirnya Allah mencintai dia. Famanallahu alaihi bil hikmah dan Allah anugerahkan kepada Luqman itu hikmah. Apa itu hikmah? Hikmah itu al isabatu fil umur. Dia setiap ucapannya, setiap perbuatannya itu mencocoki kebenaran. Jadi dia kalau ngomong itu udah kayak wahyu saja. Makanya kemudian mutiara hikmahnya itu dipakai sampai di zaman jahiliyah, di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum diangkat menjadi nabi dan rasul. Orang-orang jahiliyah terkadang menukil-nukilkan ucapan Luqman sampai hari ini. Saking hebatnya Luqman al-Hakim ini. Ya. Ma'asyur muslimin yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Lah Luqman al-Hakim dijelaskan oleh para ulama seperti yang dikatakan Sa'id ibn al-Musayyib Sa'id ibn al-Musayyib ini seorang pemimpin para tabi'in Sa'id ibn al-Musayyib mengatakan ketika beliau ditanya ada orang yang berkulit hitam datang kepada Sa'id ibn al-Musayyib merasa hina karena kulitnya jadi dia merasa dihinakan manusia sehingga dia merasa rendah diri. Akhirnya dia datang kepada Said Ibn Lusayyib bertanya. Soal kenapa Allah ciptakan dia berkulit hitam itu. Maka Said Ibn Lusayyib mengatakan. La tahzan min ajli annaka aswad. Jangan sedih. Karena engkau berkulit hitam. Karena min akhyarin nasi thalathah. Karena manusia terbaik di permukaan bumi ini ada tiga manusia dan semua berkulit hitam. Kemudian yang pertama disebutkannya Bilal ibn Rabah berkulit hitam. Kemudian yang kedua Mahja Maula Umar. Mahja Maula Umar itu berkulit hitam. Dalam riwayat Najasyi. Raja Ethiopia. Kemudian yang ketiga Luqmanul Hakim, Aswad Nubian. Dia seorang yang berkulit hitam, orang yang tinggal di Nubah. Maka dari sini Said Abdul saya ingin menjelaskan bahawa kepada orang yang merasa kecil hati gara-gara fisik, gara-gara berwarna hitam kulitnya dia mengatakan jangan sedih. Karena manusia-manusia terbaik sepanjang zaman itu ada yang berkulit hitam Sudah disebutkan tiga orang Pertama Bilal, yang kedua Mahja, yang ketiga Luqman Dalam riwayat Mahja diganti dengan Habasha Raja Etopia, Raja Habasha namanya Ashamah Ibn Afjur Semua berkulit hitam tetapi Mereka adalah orang-orang pilihan dalam Islam Siapa yang tidak kenal Bilal? sandalnya saja masuk surga sebelum orangnya. Siapa yang tidak kenal As'hamah ibn Afjur? Raja yang sangat adil sampai-sampai Rasul mengizinkan para sahabat hijrah ke Ethiopia karena keadilannya Najasi itu. Kemudian juga Mahja bahkan Luqmanul Hakim sampai diabadikan dalam Al-Qur'an. Masyarakat muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Tapi dari sini kita sudah tahu bagaimana Luqmanul Hakim. Adapun nama anaknya karena di dalam Al-Qur'an itu kan bercerita tentang nasihat Luqman kepada siapa? Kepada anaknya. Ini yang kita akan ceritakan. Siapa anaknya ini? Al-Imam As-Suhaili mengatakan, yang masyhur nama anak Luqman yang dinasihati dalam Al-Qur'an itu namanya Saran. Namanya Saran. Luqman menasihati Saran anaknya. Wa id qala Luqman li ibnihi wa huwa ya'iduhu. Dan ketika berkata Luqman kepada anaknya siapa? Saran. Ada yang mengatakan seperti yang disebutkan al Imam At-Tabari bahawa namanya Qutbah Namanya Qutbah Ada juga yang mengatakan namanya kalbah. Tetapi yang masyur nama anaknya adalah Saran. Ingat-ingat ya, namanya Saran. Lah sebagian orang mengatakan bahawa Luqman itu punya anak, punya istri lah dulu anak dan istrinya itu belum mengikuti agama Luqman al-Hakim masih kafir tetapi setiap hari oleh Luqman itu dinasehati anak dan istrinya itu makanya salah satu nasihatnya adalah la tushrik billahi inna syirka la janganlah engkau berbuat syirik kepada Allah karena kesyirikan itu adalah kezaliman yang sangat besar lah dari kata-kata la tusyrik billahi inna syirka la adzim di sini ada yang mengatakan bahawa seperti Al Imam Al-Qusyairi mengatakan karena Luqman dan ibunya itu kafir. Dinasihati sama Luqman. Jangan kau melakukan kesyirikan kepada Allah karena syirik itu kezaliman yang sangat besar. Jadi setiap hari nasihati akhirnya keduanya mendengarkan ucapan Luqman belakangan masuk Islam. Masuk ke agama Luqman al-Hakim. Ada yang mengatakan seperti itu. Adapun yang menunjukkan bahwa Luqman itu adalah seorang hamba, seorang budak. Ada sebuah hadis yang dikeluarkan oleh Imam Ibn Jarir dari Ibn Waqi'. Jadi suatu ketika tuannya Luqman itu memanggil Luqman dan mengatakan ya Luqman idbah lana hadhihi syah wa Luqman sembelihkan untuk kami seekor kambing maka Luqman pun menyembelih kambing itu kemudian kata tuannya ya Luqman akhrij at yaba mudghatain fiha wa Luqman ambilkan dari badan kambing itu yang sudah kau sembelih kau sukuliti itu dua dua perkara dari kambing itu yang paling baik dari anggota badan kambing yang paling baik itu keluarkan kemudian serahkan kepadaku kemudian tiba-tiba Luqman mengiris apa mengiris lidah kambing kemudian mengambil hati kambing diserahkan kepada tuannya dan mengatakan inilah dari badan kambing yang paling baik lisan dan hatinya. Kemudian dalam tempo yang lain tiba-tiba majikannya mengatakan izbah lana hadhihi syah kau sembelih lagi kambing itu. Akhirnya disembelihlah kambing kemudian dikuliti kata tuannya akhrij akhbasamudghatain فيها. Ah sekarang ambilkan dari badan kambing itu yang paling jelek. Tiba-tiba Luqman mengiris lisan kambing itu kemudian mengambil hatinya lagi. Majikannya heran. Kemarin disuruh menyembelih kambing, disuruh ambil bagian terbaik dalam kambing diambilkannya lisan dan hati. Ah sekarang disuruh menyembelih kambing kemudian disuruh mencari yang paling buruk dari anggota badan kambing dipotongkan lagi lidah dan juga hati. Jadi tuannya bertanya, "Kenapa sama?" Kenapa tidak yang lain Tidak kakinya, tidak pahanya Tidak dagingnya, kenapa itu pula yang diambilkan Lihat bagaimana kata-kata hikmah Luqman Hakim Makanya kenapa dia disebutkan Zuhikmah, pemilik hikmah luar biasa Kata Luqmanul Hakim Innahu laisa min syai'in atyab min huma idha taba Wala akhbasa min huma idha khabusa Wahai tuan, sesungguhnya lisan dan hati ini akan menjadi baik kalau baik keduanya. Kalau hati kita baik, maka lisan pun akan baik. Akan tetapi akan menjadi buruk kalau seandainya buruk keduanya. Apabila hatinya busuk, pasti lisannya pun ikut busuk. Lihat bagaimana kata-kata hikmah Luqman al-Hakim. Kemudian juga banyak dijelaskan tentang kata-kata hikmah Luqmanul Hakim selain dalam Al-Qur'an dan itu masyhur. Walaupun secara sanad memang para ulama masih fihi nazar. Tetapi banyak dicantumkan di dalam kitab kita para ulama seperti Al-Alusi dan yang lainnya itu sampai mencantumkan beberapa kata-kata hikmah. Apa saja di antaranya? Luqmanul Hakim mengatakan, "Ya bunayya, aktsir min qauli rabbig firli." Fa inna lillahi sa'atun la yuraddu fiha sa'il. Wahai anakku, perbanyak ucapan ya Allah ampunilah diriku. Karena Allah itu memiliki satu waktu yang tidak mungkin setiap yang bertanya ditolak oleh Allah. Ya memang dalam Islam juga ada kan waktu-waktu yang kalau antum berdoa pasti akan diijabah seperti sepertiga malam akhir, doa dalam sujud, doa di antara dua azan gitu ya. Kemudian juga Luqman juga mengatakan Dia mengatakan Ya bunai ittaqit taqwallah tijaratan ya'ti karibhu min ghairi bidah Wahai anakku jadikan takwa itu jual belimu maka keuntungan yang kau raih akan jauh lebih banyak tanpa modal Takwa itu adalah perjualbelian kita dengan Allah tanpa modal Tetapi sudah jelas untungnya Kata Luqman Kemudian juga diantara kata-katanya Ya bunai la yaqul ta'amaka ilal adkia Wa syawir fi amrikal hukama Wahai Luqman jangan Kau makan kecuali bersama orang-orang yang bertakwa Dan bermusyawarahlah pada urusanmu bersama orang-orang yang Memiliki kebijakan akal ini juga antara kata-kata Luqman al-Hakim. Tetapi ikhwan, dari mana Luqman mendapatkan hikmah itu? Kenapa Allah berikan hikmah? Kenapa setiap untayan-untayan kata Luqmanul Hakim itu berharga? Kenapa pula setiap kata-katanya terus dinukilkan dari abad ke abad, dari zaman ke zaman sampai hari ini? Bahkan Quran mencantumkannya. Hebat kali Luqman ini. Ada apa dengan Luqman ini? Suatu ketika Luqman ini ditanya Dari mana anda mendapatkan hikmah itu? Lihat jawaban Luqman Dia mengatakan Bi basari Karena aku selalu menundukkan pandangan Wa lisani Dan aku selalu menjaga lisan Wa iffati mat'ami dan aku selalu menjaga makanan yang kumasukkan ke dalam perutku Wahif di farji dan selalu aku jaga kemaluanku untuk tidak berzina Kemudian wahif di jari Dan aku selalu muliakan tetanggaku Wa wafa'i bi'ahdi aku selalu menjaga setiap amanah yang diberikan kepadaku Wa tarki ma la ya'ni dan aku meninggalkan sesuatu yang tidak bermanfaat kepadaku. Fadakan yusayirani kamatara. Itulah yang menjadikan kenapa aku seperti ini kata Luqman. Oleh karena itulah maka kenapa Luqman itu diberikan seperti itu ya karena dia banyak menjaga hal untuk dirinya. Makanya suatu ketika Luqman ini melihat Nabi Dawud sedang memintal-mintal besi. Nabi Dawud itu kalau membuat baju perang bukan di panasi kemudian dipentung gitu ya kayak pandai besi tidak. Jadi Nabi Dawud itu kalau buat pandai besi itu pakai tangannya saja di kual-kual itu. Ya. Kemudian di di pelintir-pelintir akhirnya jadi baju. Lalu Luqman ini, Luqmanul hakim suatu ketika berada di di samping Nabi Dawud yang sedang memintal-mintal membuat baju besi itu. Ketika itu Luqman ingin bertanya. Maksudnya kenapa seperti itu. Tapi Luqman urung untuk menanyakan perkara itu, tidak jadi. Dia terus memperhatikan Nabi Daud sampai baju besinya jadi. Setelah baju besinya jadi, tiba-tiba kemudian Nabi Daud kemudian meletakkan di badan Luqman Al-Hakim kemudian menjelaskan kenapa dia membuat baju besi seperti itu baju besi terbaik yang pernah dibuat Nabi Daud untuk Luqman al-Hakim. Dari sini kata Luqman al-Hakim, kenapa dia tidak jadi dan urung menanyakan kepada Nabi Daud soal baju besi itu? Kata Luqman al-Hakim, setelah kemudian selesai Nabi Daud membuat baju besi, kemudian dipakaikan di badanku dan aku lihat ini baju besi terbaik, barulah Nabi Daud menjelaskan kenapa, kenapa baru aku tahu bahwa diam itu adalah hikmah. Diam itu adalah hikmah. Karena begini, terkadang ada orang yang penasaran gitu. Orang ini lagi bicara. Kadang-kadang kita ini sudah nyela-nyela dia. Padahal kalau seandainya kita dengar dia sampai selesai bicara, tentu kita tahu jawabannya. Sudah jelas perkaranya. Tapi ada orang yang tergesa-gesa itu, dia baru ngomong A, kita sudah ngomong B. Dia ngomong D, kita sudah ngomong C. Jadi akhirnya berdebat. Tidak tahu ujung pangkalnya. Maka terkadang diam itu emas. Dengan diam saja lama-lama paham. -lama oh iya maksudnya ini begini begitu ya. Tanpa harus mempertanyakan. Nanti jelas sendiri maksudnya. Lah itu kata Luqman. Itu bagian daripada hikmah. Itulah Luqmanul Hakim luar biasa. Ma'asyur al-Muslimin. Makanya dari situ kemudian ada yang mengatakan. Akhirnya Nabi Dawud menjadikan Luqman ini seorang. Kodi di zamannya. Itu ada juga yang mengatakan seperti. Wallahu a'lam. Baik. Kenapa Luqmanul Hakim dicantumkan dalam Al-Quran dan hikmahnya? Karena Luqman ini terkenal bukan hanya kita ahli sunnah yang membicarakan tentang Luqmanul Hakim ini. Orang-orang syiah pun membicarakan Luqmanul Hakim. Seperti yang dijelaskan dalam kitab syiah namanya Biharul Anwar, karya Al-Majlis itu. Jadi ada kisah seperti ini. Jadi suatu ketika Luqman itu, ini dalam kitab syiah ya, bukan kitab ahli sunnah. Allah alam sanatnya gimana? Tapi yang jelas Luqman itu dijelaskan dia sedang sedang berjalan bersama keledai. Antum tahu keledai? Tahu keledai antum? Enggak tahu keledai? Antum tahunya keledai apa? Kacang kedelai. Ya, ini bukan kacang kedelai. Keledai, keledai itu kayak kuda. Jadi Luqman ini berjalan sama anaknya. Dia naik di atas keledai anaknya pula dia bawa tali kekangnya. Kata orang-orang di pasar. Tega banget Luqman itu. Dia naik di atas keledai, anaknya pula suruh jalan kaki. Katanya. Dengarlah Luqman kata-kata itu. Akhirnya kemudian dia ganti. Dia yang turun dari keledai, anaknya suruh naik. Dia yang bawa keledai. Rupanya orang-orang pasar masih ngomel juga. Kurang ajar anaknya katanya masa bapaknya suruh jalan anaknya pula yang naik keledai katanya. Akhirnya Luqman bingung, dia yang naik salah, anak yang naik salah. Akhirnya turunlah Luqman itu dari keledai itu. Kata orang-orang, "Apa Luqman ini punya keledai kok enggak ditunggangi, malah dibawa diseret-seret katanya." Luqman ini bingung. Akhirnya dia naik sama anaknya dua-duanya. Orang masih bicarakan, "Tega banget keledai kecil dua-duanya naik di situ katanya." Coba lihat. Dari sini Luqman al-Hakim mengatakan, apapun yang dibuat dia pasti manusia akan bicara. Dari sini dia mengatakan maka diam itu emas. Ya kan? Sebab kalau di kalau seandainya setiap komentar orang kemudian dibicarakan, enggak akan berhenti. Karena manusia itu tidak mungkin selamat dari ucapan orang. Mau gimana pun pasti kita akan dibicarakan orang antum mau baik mau jahat pasti orang akan bicarakan keburukan kita. Ya seperti itu manusia. Tapi dalam kitab Syiah ya Bihal Anwar. Saya enggak akan bicarakan tentang masalah Luqman yang tidak jelas sanadnya. Kita langsung saja bagaimana Al-Qur'anul Karim menggambarkan Luqman Al-Hakim ini. Lihat bagaimana Allah mengatakan dalam Al-Qur'an dalam suratul Luqman ayat 12 dan begitu seterusnya. Allah mengatakan Walaqad atayna al Dan sungguh kami berikan kepada luqman ini Al-hikmah Hikmah ini ucapan Yang sangat bijaksana Penuh dengan mutiara-mutiara kebaikan Anishkur lillah Agar bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala Wa man yashkur fa ma yashkuru li nafsi wa man kafara fa Hamid dan sungguh telah kami berikan hikmah kepada Luqman yaitu bersyukurlah kepada Allah dan barang siapa yang bersyukur kepada Allah maka sesungguhnya dia bersyukur untuk dirinya dan barang siapa yang tidak bersyukur artinya kufur maka sesungguhnya Allah Maha Kaya lagi Maha terpuji Luqman sudah diberikan banyak kebaikan berupa hikmah, sudah selayaknya bersyukur. Maka pelajarannya antum yang Allah Subhanahu wa taala pilihkan dari setiap orang. Antum bisa belajar agama. Tidak semua orang-orang um, yang seusia antum itu bisa duduk di pesantren. Coba antum lihat anak-anak yang seusia antum, ada yang nongkrong di jembatan, ada yang mancing, kan? ada yang ikut geng motor, ada yang ikut anak pang, yang anting-antingnya dari botol aqua itu ya kan. Ada macam-macam. Coba. Tapi antum bisa hidup kemudian duduk di pesantren ini nikmat besar ikhwan. Syukuri. Ya, disyukuri antum dipilih oleh Allah dari sekian anak-anak muda yang sosia antum antum bisa masuk pesantren. Bisa menghafal Quran, bisa belajar agama coba. Artinya bahwa supaya la in syakartum la azidannakum. Kalau antum bersyukur Allah tambah nikmat. Allah kasih banyak kemampuan dan ilmu yang begitu banyak karena bagaimanapun tidak ada yang lebih baik dibandingkan ilmu di dunia ini, kawan. Tidak ada. Tidak ada yang lebih mulia melebihi ilmu. Karena hanya dengan ilmu lah kita bisa mengenal Allah, mengenal Nabi, mengenal agama, mengenal segala sesuatu dan keistimewaan apapun tidak mungkin diraih kecuali dengan ilmu. Lihat ayat berikutnya Allah mengatakan, Wa idqala Lukmanul ibni dan ingatlah ketika Lukman berkata kepada anaknya siapa anaknya tadi? Sa Tha, Saron. Ya. Yeah. Wa huwa ya dan dia terus menasihatinya. Ada yang mengatakan sekali lagi bahwa ketika itu anaknya masih kafir dan juga istrinya masih kafir. Makanya Luqman mengatakan la tusyrik billah inna syirka la zulmun adzim. Jangan sekutukan Allah karena kesyirikan itu kezaliman yang sangat besar. Dari sini Luqman mengikuti thariqah para nabi. Apa thariqah para nabi? Walaqad ba'atsna fi kulli ummatir rasulan an ya'budullaha wajtani butogut dan kami utus pada tiap-tiap umat ini seorang rasul di mana tugasnya mereka hanya menyampaikan tauhid sembahlah Allah dan jauhi sesembahan selain Allah alias tauhid. Dia mendahulukan dakwah tauhid. Makanya antum nanti kalau sudah terjun di masyarakat, maka yang pertama kali menyerukanlah dakwah tauhid. Hancurkan kesyirikan, ajak manusia menyembah Allah Subhanahu wa taala karena di zaman sekarang terlalu banyak orang-orang yang terjerumus kepada kesyirikan, mulai orang datang ke dukun, orang percaya tangkal padahal di zaman sekarang loh ya masih percaya kelenik itu kan aneh. Tetapi begitulah setan menundukkan manusia agar tidak mentauhidkan Allah dan dijerumuskan kepada kesyirikan. Sehingga banyak orang-orang cerdas pandai sekolah tinggi-tinggi masih juga datang ke dukun ya. Memelihara tangkal, jimat dan yang semacamnya. Kemudian Allah mengatakan wa wasainal insana biwalidayhi. Setelah Luqman menasihati anaknya agar jangan menyekutukan Allah, kemudian belakangan anak dan istrinya masuk Islam mentauhidkan Allah, baru Luqman mengingatkan tentang wasiat bahwa amalan terbaik setelah tauhid apa? Birrul walidain. Ingat birrul walidain, ikhwan. Antum ketika mondok di sini itu dalam rangka birrul walidain. Betapa banyak orang tua di zaman sekarang itu mengharap bahawa dengan dipondokkannya antum di sini itu pulang itu menjadi anak yang berbakti. Loh. Hanya itu di zaman sekarang. Karena terlampau banyaknya anak-anak muda nakal enggak karu-karuan. Akhirnya harapan orang tua itu yang penting anak saya baik. Makanya saya nasihatkan sama antum kalau libur kayak kemarin gitu ya harusnya mencerminkan antum itu dididik di pesantren karena banyak juga berita-berita yang sampai ke telinga ustaz ni macam-macam cerita antum di rumah itu bahkan ada orang tua itu melihat antum tak kerasan ah bagusnya di pondok saja anak saya ustaz nah ini kan lucu di mana-mana ya kalau orang tua sudah enggak ketemu anak itu jangankan satu tahun satu bulan saja rindu pengen satu rumah ada pula orang tua yang tak rindu lihat antum tu kayak lihat apa gitu kan ah. Tolonglah Ustaz, kapan masuk lagi? Masukkan anak saya sudah enggak karu-karuan di sini lah. Kok bisa kayak gitu dong? Anak saya sudah pergaulannya ini enggak beres ini. Bukannya mempengaruhi orang, dia pula yang terpengaruh. Harusnya dia mewarnai orang, dia pula yang warna-warni enggak jelas katanya. Ini heran antum ini. Harusnya seorang santri kalau Bali ya harus nampak loh saya ini berbeda dengan anak-anak yang lainnya. Makanya di sini Allah mengatakan wa wasainal insana biwalidayhi. Kami wasiatkan kepada manusia itu berbuat baik kepada kedua orang tuanya. Apa alasannya? Lihat bagaimana Allah mengatakan, Hamalat hu wahnan ala wahni. Kemudian hmm. wafisaluhu fi amaini anishkurli wali walidai ka ilayal masir. Hmm. Karena ketika orang tua mengandung saya antum atau siapapun itu kelemahan di atas kelemahan ikhwan. Kemudian disusui dua tahun, Bagaimana men ketika antum tengah malam bangun orang tua ikut bangun, antum nangis orang tua ikut bangun, antum sakit orang tua stres, macam-macam loh. Makanya kenapa ketika ada seorang sahabat datang kepada Rasul, kemudian dia mengatakan, "Ya Rasulullah, di antara sekian banyak manusia itu yang pertama kali saya berbuat baik kepada siapa?" Maka Rasul mengatakan, "Ummu ka ibumu." Siapa lagi Rasul, "Ummu ka ibumu." Siapa lagi Rasul, "Ummu ka ibumu." Baru yang keempat, "Abuka bapakmu." Kenapa coba? Kenapa disebut tiga kali ibu kemudian satu bapa kata para ulama pertama karena ibu yang mengandung yang kedua ibu yang melahirkan yang ketiga ibu yang menyusui dari situlah Rasul mengatakan ummuka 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 tiga kali karena ini bukan perkara mudah mengandung lo sembilan bulan itu bukan perkara mudah antum enak tidur Bisa tengkurap, bisa miring kanan, miring kiri. Nah, nanti kalau antum sudah punya istri, kemudian hamil, tidak bisa itu antum itu tengok istri tengkurap lagi hamil besar. Tidak bisa, tidur saja. Satu posisi, stres dia. Ya. Belum lagi kemudian melahirkan, meregangkan nyawa. Makanya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu atau Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu ketika ada orang menghajikan orang tua dari negeri yang sangat jauh, zaman itu kan belum ada kendaraan, belum ada apa namanya macam sekarang ada alat untuk bawa orang sakit gitu ya. Digendong dari negerinya itu loh. Jalan kaki sampai ke Mekah. Kemudian dia toap digendong ibunya, sa'i digendong ibunya, lempar jumrah digendong ibunya. Sampai selesai manasik haji enam hari itu, ibunya berada di pundaknya. Sampai kelelahan, keletihan. Dia datang kepada Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu dan mengatakan, wahai Abdullah ibn Umar, apakah dengan aku menggendong ibuku dari negeriku sampai ku hajikan selesai haji sampai keletihan sudah ku tebus kebaikan kedua orang tua ku, wahai Abdullah ibn Umar. Lihat jawaban Abdullah ibn Umar, walau zafarah min zafaratiha. Ketahuilah bahwa hentakan nafas ibumu saat melahirkan kamu satu kali hentakan itu tidak bisa ditandingi. Satu kali hentakan Coba bayangkan Tidak bisa ditandingi Sementara kita kan tahu itu Kalau orang melahirkan itu Berapa kali nafas gitu ya Satu kali nafas yang keluar saat mengeluarkan antum saja Itu tidak sebanding dengan kebaikannya Dari sini ikhwatu fiddin penting berbuat baik Makanya ada laki-laki dari Yaman Itu datang kepada Rasulullah ingin terlibat dalam jihad dan mengatakan, Ya Rasul, al-hikni bil jihad Rasul, libatkan aku dalam jihad. Aku sudah jalan kaki dari Sonah ke Madinah. Itu bukan perjalanan sebentar tuh. Tapi Nabi SAW mengatakan, Ahayun walidai, masih hidup kedua orang tuamu. Rasul tidak bertanya Sekilnya, emang kau jihad bisa apa, bisa mana, bisa pedang, bisa naik kuda, sudah pernah membunuh, sudah berjihad. Tidak, Rasul tidak bertanya soal skill perang. Rasul hanya mengatakan, Ahayun walidai, hidup orang tuamu kata anak muda ini masih wahai Rasul. Ketika ku tinggalkan dia nangis. Maka Rasul mengatakan irji fa fihi Pulang. Berjihadlah kepada kedua orang tuamu buat dia tertawa sebagaimana kau buat dia menangis. Mm. Lihat bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan bir penting. Kenapa? Anishkur wali walidai ka ilayyal masir karena syukur kepada Allah belum dikatakan syukur sampai anda bisa bersyukur kepada kedua orang tua. Kemudian setelah itu Luqman mengatakan wa in jahadaka ala an tusyrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wasahib huma fid dunya ma'rufa Jika kedua orang tuamu menyuruh kamu untuk menyekutukan diriku dengan siapapun selainku dengan sesuatu tanpa ilmu jangan taati keduanya Dari sini Menunjukkan bahawa hak Allah masih jauh lebih penting daripada hak siapapun sampai kepada orang tua. Makanya Rasul mengatakan la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Tidak ada ketaatan kepada makhluk dalam rangka bermaksiat kepada Allah. Siapapun mau mudir antum gitu ya. Mau ketua RT antum, lurah antum, camat sampai ke presiden sekalipun, ataupun orang tua kalau perintahnya batil jangan ditaati. Kalau perintahnya batil fala tutihuma. Tetapi walaupun demikian ikhwan, bagaimana Islam itu mengajarkan akhlak. Allah mengatakan wasahibuhuma fid dunya Tarolah ada orang yang memiliki orang tua kafir, orang tuanya musyrik, kemudian memaksa anaknya untuk murtad, satu sisi kita tidak boleh ya mentaati perintah orang tua, tapi sisi lain berbuat baik itu hukumnya wajib, walaupun orang tua kafir. Kecuali kalau orang tuanya itu kafir harbi beda ya, seperti kisahnya siapa Abu Ubaidah ibnul Jarrah gitu ya, sampai membunuh bapaknya. Kenapa? Karena bapaknya terlibat perang dan ikut dalam pasukan Abu Jahal. Kemudian ketika perang yang diincar dia saja, tetapi Abu Ubaidah menghindar, ketemu bapaknya di perang menghindar, menghindar, menghindar sampai tidak mungkin menghindar lagi karena bapaknya sudah berhadapan dengan Nabi. Dia tidak mau Nabi tersakiti akhirnya dia mengatakan, "Ya Nabi, serahkan dia kepada aku." Terpaksa dia bunuh bapaknya. Kenapa? Karena sudah mengancam nyawa, Nabi. Dibunuh tuh bapaknya Abu Ubaidah Abdul Jarrah oleh Abu Ubaidah Abdul Jarrah sampai orang mengatakan Bagaimana mungkin Abu Ubaidah Abdul Jarrah akan diampuni dosa-dosanya sementara dia sudah membunuh ayahnya? Maka dia pun sedih. Sampai akhirnya dia mengatakan, aku tidak pernah membunuh ayahku yang aku bunuh kesyirikan dalam badannya. Kemudian dia pun sedih sampai turun ayat ini wa in ala an tusyrika bima laysa bi ilmun fala tuti'hum. Ya. Yeah. Ada yang mengatakan ayat ini turun kepada Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas itu orang kaya orang tuanya dia masuk Islam. Orang tuanya masih kafir, dia paksa Sa'ad bin Abi Waqqas, kau harus kufur lagi. Kata Sa'ad, tak mau. Kau harus kufur, tak mau. Sampai akhirnya orang tua yang mengatakan, kalau engkau tidak kembali kepada agama nenek moyang, moyangmu, aku akan mogok makan, mogok minum, sampai ku mati. Katanya. Tapi karena melihat orang tuanya Sa'ad bin Istiqamah di agama Rasulullah SAW, akhirnya, Dia pun menghentikan mogok makan dan mogok minumnya padahal dia sudah hampir mau mati. Karena saat mengatakan kepada ibunya laukanat laki miatu nafsan, laukanat laki miatu nafsan, thumma kharas ti nafsan nafsan ma kharas tu andini. Wah ibuku kalau kau punya seratus nyawa kau keluarkan satu satu agar aku meninggalkan agamaku. Jangan harap kau tinggal aku meninggalkan agamaku. Kalau kau mau makan makan silakan. Enggak juga enggak masalah. Akhirnya ibunya makan juga. Lapar. Ya. Dari sini maashurul muslimin bahwa Bagaimana Allah Subhanahu wa taala mengatakan jangan taati kedur pada orang tuanya tetapi wasahibhuma fid dunya maruf. Tetap Saad bin Abi Waqqas berbuat baik sama orang tuanya. Kemudian Allah mengatakan wattabi sabilaman anab ilayya thumma ilayya marjuukum fa unabbiukum bima kuntum ta'malun. Ta Kemudian Ikutilah jalan orang-orang yang kembali kepada aku Kemudian hanya kepada aku tempat kembalimu Maka akan aku beritahukan kepadamu apa yang telah kamu kerjakan Artinya setiap masalah di dunia itu pasti ada balasannya Ma'asyur muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Jal Kemudian setelah itu Allah mengatakan Ya bunai innaha intaku mithqala habati min khardalin Fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah innallaha latifun khabir. Jadi begini. Saran ini putranya Luqman dia bertanya kepada ayahnya. Wahai ayahku, seandainya aku bermaksiat kepada Allah. Kemudian aku sembunyi di sebuah tempat yang tidak bisa dilihat manusia. Mungkinkah Allah melihatku? Maka Luqmanul Hakim kemudian menjawab ni jawabannya. Ya bunai wai anakku. In takum isqala habbati min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi yati biha Allah. Innallaha latifun khabir. Wai anakku sesungguhnya jika ada sesuatu perbuatan seberat biji sawi sekalipun dan berada dalam batu atau di langit atau di bumi niscaya Allah akan memberi balasannya sesungguhnya Allah maha halus lagi maha teliti kepada hamba-hambanya antum berbuat maksiat dimanapun Allah tahu makanya ada satu kisah tentang seorang laki-laki yang datang kepada siapa Ibrahim Ibn Adham kan jadi orang ini mengatakan kepada Ibrahim Ibn Adham wahai imam saya ingin bertobat, sudah terlampau banyak maksiat yang kulakukan Bagaimana cara tobatnya? Anak muda ini mengatakan kepada Ibrahim Ibn Haddham, Sudah banyak maksiat yang kulakukan Aku ingin tobat tetapi aku tidak bisa Bagaimana caranya? Maka Ibrahim Ibn Ahdham mengatakan Kepada orang ini sebenarnya Engkau tidak perlu meninggalkan maksiatmu Silahkan bermaksiat Tetapi lakukan lima perkara kalau kau bisa melakukan lima perkara, kau ingin maksiat, ah maksiatlah terserahmu. Kemudian orang ini mengatakan, Hat ya Aba oh senang kali. Seperti apa lima perkara agar aku tetap bermaksiat? Yang pertama dia mengatakan, Iza aradta an ta'asiyallah Kalau memang engkau ingin bermaksiat, silakan bermaksiat. Tetapi, Fala ta'ku rizkahu, jangan kau makan rizki dari Allah. Kalau engkau tidak makan rizki dari Allah Kau makan dari rizki Selain daripada Allah silahkan kau maksiat Tapi kalau kau makan dari rizki Allah Kenapa pula kau bermaksiat kepada Zat yang telah memberikan rizki kepada Kemudian yang kedua Iza aradta an ta'siyahu Kalau engkau memang ingin bermaksiat Silahkan fal ya'si Fala taskun syai'an min biladihi tapi syaratnya kau jangan tinggal di satu jengkal dari bumi-bumi Allah. Asirakan cari bumi yang lain kau maksiat di situ. Tapi kalau engkau masih menginjak bumi Allah dan kau bermaksiat kepada buminya, jangan kau lakukan. Kemudian yang ketiga. Idza aratta an ta'si Allah Kalau engkau ingin bermaksiat kepada Allah silakan. Tetapi wa anta tahta rizki wa fi biladihi fangdur maudhi an la yaraka fihi mubarizan lahu fa'si fihi silakan cari tempat yang Allah tidak sanggup melihatmu nah di sini syahidnya kalau engkau ingin maksiat silakan cari tempat sembunyi dan Allah tidak bisa melihatmu mustahil Allah pasti melihat ya kan? Maka dari sini waktu ketika Luqman anaknya Luqman Tharon mengatakan wahai abiku kalau seandainya aku bermaksiat di tempat yang gelap tidak ada orang yang tahu mungkinkah Allah akan melihatnya maka Luqman mulai menasihati wahai anakku amalan baik atau buruk sebiji zarah sekalipun pasti Allah akan tahu dan akan membalasnya maka ini penting kemudian setelah itu Luqman Hakim mengatakan ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'ruf wanha anil munkar wasbir ala ma asabak inna dzalika min azmil umur wa ay anakku laksanakanlah salat dan suruhlah manusia berbuat yang ma'ruf dan cegahlah mereka dari yang mungkar dan bersabarlah terhadap apa yang menimpamu sesungguhnya yang demikian itu termasuk perkara yang paling penting setelah kemudian menjelaskan tentang hak Allah baru kemudian hak Allah yang paling penting setelah tauhid Kemudian Luqman menasihati agar kita salat. Ya, karena salatlah amalan yang menentukan semua amal yang lainnya. Begitulah Nabi mengatakan, awal man yuhasabu bihil 'abdu yaumal qiyamah salatuhu. Fa in saluhat salatuhu saluha sa'iru amalihi wa in fasadat salatu fasada sa'iru amalihi." Artinya salat itu menentukan semua amalan. Kemudian Allah mengatakan, "Wa la tusair khaddaka linnas wa tamshi fil ardi marha." Inna Allah la yuhibbu kullamukhtalin fakhur. Dari sini Luqman mulai bicara tentang akhlak Luqman mengatakan kepada anaknya dan janganlah kamu memalingkan wajahmu dari manusia karena sombong dan janganlah berjalan di di permukaan bumi dengan angkuh sesungguhnya Allah tidak suka orang-orang yang sombong dan membanggakan diri lihat bagaimana akhlak diajarkan Luqman kepada anaknya artinya apa yang kita sombongkan coba wallahu akhrajakum min buthun ummahatikum la ta'lamuna ta syai'a Ketika kita dikeluarkan dari perut ibu, kira-kira apa yang terjadi dengan bayi? Tidak tahu apa-apa, melihat pun belum, mendengar pun tidak bisa, bergerak pun terbatas, tenaga pun tidak ada. Baru kemudian tumbuh besar, Allah berikan pandangan, Allah berikan pendengaran, Allah berikan akal, kecerdasan, kemudian tenaga kuat. Tiba-tiba yang satu jadi profesor, yang satu jadi pilot, yang satu jadi dokter, yang satu jadi macam-macam. Tiba-tiba sombong. La haula wa quwata illa billah. Itu semua nikmat Allah. Makanya kenapa al jaza min jinsil amal? Bahawa setiap perbuatan itu disesuaikan dengan perbuatannya. Nanti pada hari kiamat orang-orang yang sombong itu akan diciptakan oleh Allah seperti zarro seperti semut kecil. Di padang mahsyar itu orang-orang yang sombong itu nanti badannya dikecilkan oleh Allah seperti semut. Kemudian akan berjalan di antara orang-orang yang besar. Terkadang terinjak, terkadang harus menghindar dari kaki orang. Itu orang, sombong, dia merasa besar di dunia, di akhirat dibuat kayak seperti seperti semut yang akan diinjak-injak manusia. Al jazamin jinsil amal. Kemudian Allah mengatakan waqsid fi masyik waqdud min sautik inna angkaral aswat la sautul hamir. Dan yang terakhir Luqman mengatakan dan sederhanakanlah dalam berjalan dan lunakkanlah suaramu sesungguhnya seburuk-buruk suara adalah suara keledai. Begini Ikhwan, perhatikan kalimat seburuk-buruk suara suara keledai. Yang menciptakan keledai siapa? Allah. Yang menciptakan suara keledai siapa? Allah. Yang mengatakan seburuk-buruk suara keledai siapa? Allah. Apa coba? Yang menciptakan keledai Allah. Yang menciptakan suara keledai Allah. Yang mengatakan seburuk-buruk suara adalah suara keledai Allah juga. Apa hikmahnya? Terkadang ikhwan Ada orang-orang yang Allah ciptakan dari manusia itu Yang memang Allah takdirkan lisannya itu selalu menjelek-jelekan manusia Yang menciptakan dia Allah Yang menciptakan dia bisa bicara Allah Tetapi orang ini pula seburuk-buruk suara Maka antum di masyarakat akan antum temui orang-orang yang seperti ini. Antum tidak akan selamat dari ucapan manusia. Seperti tadi kisah tadi, Lukman naik keledai salah, anaknya yang naik keledai salah, dua-duanya naik keledai salah, dua-duanya tidak naik keledai salah, dibicarakan orang. Ada orang ingin supaya tidak dibicarakan orang akhirnya kemudian tidak keluar dari rumah. Dibicarakan juga, oh jangan-jangan sakit dia. Kenapa dia tidak keluar rumah katanya? Ketika sering keluar rumah, ngapain orang ini mondar mandiri saja kayak tidak ada kerjaan? Ketika kadang di rumah kadang enggak Dibicarakan juga Manusia itu akan ngomong seperti itu Orang itu tidak akan selamat Jangankan sekelas kita Sekelas para nabi Nabi Musa alaihi salatu dibicarakan Oleh kaumnya Jangan-jangan Musa ini enggak mau mandi sama kita Jangan-jangan punya penyakit tutup badannya itu Akhirnya suatu ketika Nabi Musa mandi Di sini kaumnya di sana Diletakkan bajunya di atas batu Allah buat batu itu bergerak lari batu itu dikejar Nabi Musa lagi telanjang karena masalahnya pakai di atas batu itu rupanya batu ini Allah buat lari sampai melintasi Bani Israel yang sedang mandi Nabi Musa ngejar sambil telanjang kata orang-orang ketika melihat badannya Nabi Musa demi Allah tidak ada badan yang lebih indah daripada Nabi Musa Nabi Musa loh tidak lepas daripada ucapan orang gara-gara enggak mau mandi sama-sama pada Nabi Musa itu orang yang paling malu dengan Allah. Itu pun tidak lepas dari ucapan manusia sampai Rasul mengatakan rahimallahu akhi Musa laqad udhiya akthar min dzalik fa sabara. Sungguh Allah merahmati Musa terlalu banyak ujian yang diberikan kaumnya tapi dia sabar. Maryam bintu Imran dituduh berzina karena dia punya anak tidak jelas bapaknya. Padahal itu diciptakan kun fayakun karena Isa sama dengan Adam. Bahkan istri Nabi SAW Aisyah radhiyallahu anha dituduh berzina dengan Safwan ibn Mu'attil. Padahal dia anak bintu Siddiq, anaknya Abu Bakar Siddiq. Dan dia juga istri Nabi SAW dan dia manusia yang paling cerdas. Itu tidak lepas daripada cacian makian. Antum akan mengalami itu di masyarakat. Antum berbuat salah, dijelekin orang, berbuat baik pun akan dijelekin orang. Akan digibahi, dibuli dan macam-macam. Maka perlu sabar karena ada orang-orang itu yang Allah ciptakan seperti keledai. Allah yang ciptakan keledai, Allah yang buat suara keledai, Allah pula yang mengatakan seburuk-buruk suara keledai. Akan ada orang-orang seperti keledai. Maka kalau ada orang-orang seperti keledai, ah itu biar. Memang Allah sudah takdirkan dia bicara seperti itu. Tapi antum yakin bahwa Allah ketika membuat orang bicara itu, tidak mungkin dia bicara untuk membicarakan kita terus tidak. Tidak mungkin. Ya. Jadi kalau orang benci sama kita kemudian menjerek-jerekan kita, tidak mungkin Allah ciptakan dia itu bersuara untuk menjelek-jelekan kita. Makanya kenapa? Pasti akan ada berhentinya. Suatu ketika dia akan berhenti itu. Makanya kenapa, kenapa para ulama kalau antum menghadapi orang yang menjelek-jelekan antum itu, pertama jangan antum pendidikan fa'arid antum, seolah-olah enggak kenal. Jadi kalau ada orang jelek-jelekan kita, kemudian tanya, antum kenal si anu, ah Anda enggak kenal. Padahal kenal betul. Supaya antum jangan teringat dengan keburukannya. Antum kenal si anu, ah Anda enggak kenal. Ana enggak kenal dia. Padahal kenal, kenapa? Karena kalau kita kenal, teringat keburukannya. Ya. Kemudian yang kedua, antum lupakan. Hindari orang itu. Kalau umpamanya satu perumahan, ah, pergi ke perumahan lain, cari tempat lain supaya enggak pernah ketemu dengan dia. Ya. Dan berdoa jangan ditemukan dengan dia. Lihat Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi itu ditidurkan oleh Allah Azza wa Jalla, dihindarkan dari musuh-musuhnya selama 300 tahun lebih tiba-tiba bangun musuhnya sudah kalah tanpa perang cukup dengan tidur saja sudah ngalahkan musuh jadi kalau melawan orang-orang yang menjelek-jelekan kita ah tidur saja antum biarkan dia jelek-jelekan kita tidur saja biarkan dia yang sibuk membicarakan kita kita sibuk mimpi dalam tidur kita nanti lama-lama pusing dia karena enggak ada tanggapan dari kita ya. dari sini maka pelajaran Luqman ini penting ikhwan kalau kita pelajari Karena juga waktu yang saya singkat tapi yang jelas ini sangat berharga. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Subhanakal bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu Allahu ta'ala alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.